Ki khyllood wa daw yakop ya ka Miss Jowai 2023 ha ka 18 tarik uni u bnai, da chimbynta ki wow lai rah warta cha ki paidbah chaphang ka HIV AIDS, kamjooh da test ki ya i de yow tip yei long i man yong ki, deiwa wan leh ka kari mobile ICTC. Yeini da leh deiwa yakreh lang ka Disa Socio and Sport Club, kawa pynman ya kani ka yakop miat kynthai wa ka Meghalaya AIDS Control Society, deilang wa ka Mihmyntdu Community Social Welfare Association, wei da wan leh wow chimbynta da ki seiñ kiwa yah Royal Enfield, kawa tip kam ka Royal Enfield Riders Association of Meghalaya. Neiliang ki dkhot ka Royal Enfield Riders Association of Meghalaya leh da wan ki chakhmat wow phah test ya i de, wei kani man ka leh kam ka thong kreh kam ka mask ka Know Your Status, Get Tested. Yeini da leh deiwa sdang na Marjai heiwa da pynman yei test HIV wa kiwi de ki kjut sexually transmitted infections, STI, kiwa pur na uwi u bru cha uwi, iwa man leh kam chibynta wow pynchlur leh ya kiwi wow wan ki chakhmat wow phah test kamjooh leh ya ki imlang sahlang yow yaklam ki chaphang kini ki jait kjut. Na Marjai wan da lai ki da ki thuk thuk heiwa kiwa yaleh Miss Jowai da rah lang ki ya ki kot wa thoh ya ki kyntien chaphang ka HIV AIDS, deiwa lai luti na Iawmusiang chadooh cha thaw wa em ka yung kreh kam ka MACSWA ha Salaroh Jowai. Heini da pynman ya ka yalang heiwa ka Sunita Suna, Project Director ka MACSWA da pynsñiaw ko yei kmen ya yoh u yakreh lang kamni deiwa pynchlur ka leh ya ki dkhot Royal Enfield Riders Association of Meghalaya, kiwa lai kylleiñ kylleiñ wow lai rah ya kani ka warta wow pynsñiawthooh paidbah chaphang kani ka kjut cha kiwa boon ki chnong wa lai ki, wei kyrmen ka leh wow yakreh lang wa ki neini chakhmat. Da ong ka leh wa kiwa yakhun Miss Jowai kiwa da wan na kiwa boon ki chnong wow lai ki leh wow pynsñiawthooh paidbah kamjooh ya kiwi wow wan ki chakhmat hawa kwah ki u tip chaphang u HIV. Neiliang wan u Dr. L V Marbaniang, Secretary Disa Socio and Sport Club, da khana u yei parom nadooh ka sngi nyngkong wa yachem u wa kiwa chimbynta, wei da man sakhiat ko kawa e mynsiem neibhah hawa sdang ym tip sap ki kammon wow jubab hawa kylli ya ki iwon iwon, tangwa katni da man ki kiwa da pliah bha. Heijooh i por da ong u kani ka rynsan yakop Miss Jowai ymtoh kawa pait du yei miat donhi, tangwa kawa daw wai kiwa boon ki lad ki luti mynstep mynkawi, yow kyntu kynrong ya ki imlang sahlang, wei yow luti u leh wa daw yarap ki leh ya ki chnong ki thaw yong ki, neibhah wan ki ym du na Jowai, tangwa na kiwa boon tylli ki chnong napoh ka Ri Lum Jaintia. Kiwi de kiwa klam kynthup ya u Ajoy M Laning, Deputy Director, Mainstreaming MACSWA, u Aris J Nongkynrih, Organizing Partner, wa u Damian Umdor, President, Royal Enfield Riders Association of Meghalaya. Kam wow pynkynmoo wa kani ka Miss Jowai daw pynman ha ka 21 tarik uni u bnai, kam chibynta ka Muka Fiesta kawa ar sngi ha Wahsang Ladmukhla iwa em hajan ka Nan Thadlaskein.